Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay fahe prezente Natál ba pasiente sira iha Hospital Nasionál no prizioneiru sira iha prizaun Becora. Lakleur tan, sarani katólika sei selebra Natál, nune'e iha ámbitu festa Natál ne'e, Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, reprezenta Xefe Governu, hamutuk ho ekipa Palásiu Prezidensiál, Vise-Ministru Saúde no Ministru Justisa iha kinta ne'e, vizita pasiente sira ne'ebé mak hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ho prizioneiru sira iha prizaun Becora, hodi fahe prezente Natál. Lori Prezidente Repúblika, no mós Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, nu'udar Primeiru-Ministru, ne'ebé atu hatudu de'it domin ne'ebé maka programa ida be ita dehan Natál hamutuk ho povu. Ne'ebé atividade lubuk ida ami hala'o tiha ona, ohin liuhusi ospitál, mai to'o iha komarka Becora, lokraik sei kontinua ba iha klibur domin sira, iha Tibar, nune'e remata programa ida Natál hamutuk ho povu nian. I iha tan festa ida ne'ebé mak sei mai, iha 22, hamutuk entre governu ho prezidente i no povu sira hotu. Ida-ne'e mak ha'u bele hato'o, hanesan mós Amu Papa ninia liafuan ida ne'ebé mak liuhusi akordu ne'ebé mak iha mundu tomak katak fraternidade umana. I ita labele haree ohin loron sé, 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 maibé atu selebra ba loron boot, liuliu ba Santu Natál nian, loron Santu Natál ne'e, ita hotu-hotu tenke fó solidariedade ba malu, hadomin, no mós ita hotu bele kria pás di'ak liután tuir Na'i Maromak nia hanoin, i liuliu Na'i Jesus nia hanoin, ne'ebé maka fó ona, hatudu ona ezemplu di'ak ida ba ita iha mundu tomak. Aleinde ne'e, Francisco Kalbuadi Lay promete iha tempu badak sei apoiu ekipamentus múzika ba prizaun Becora. João Carlos, GMN.